какие-то территории нужно еще уступить, уступить-то как с людьми, с русскими или без людей? А нам нужно сейчас разгромить, э, Украину, ну, Украину, Запад э, на Украине. Молитесь за Путина, молитесь и чтобы никаких переговоров не было идти до конца. Бог в помощь вам, ребята, в этом благородном деле. Вас не кастрюли, вас чегунки. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова і Я рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми розберемося в тому, які наративи сьогодні на Росії наймодніші, де вони збрехали. Ну і, звісно, поговоримо про те, до чого обов'язково змусять Російську Федерацію. А ви перед тим, як я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І не забувайте коментувати, почути і побачити. головніша магістральна тема, яка нині обговорюється на. Ціх світових медіа це перемовини між росіянами та американцями. Дорослі багаті на впливові покликали маргіналів для того, аби накреслити їм червоні лінії. Ну і сказати, з яким результатом вони будуть завершувати цю війну. Але перед тим як сісти за стіл перемовин, росіяни обов'язково мають сказати ні, ні, що ви нас ні до чого не змусять. Міністр закордонних справ сумна Лавров вже навіть встиг сказати, що велика Росія не піде ні на які на жодні. Територіальні поступки перед Україною. Я нагадаю, що спецпосланник Трампа Кіт Кело вже сказав, що обов'язково будуть поступки і територіальні, і з боку Росії, ба бо навіть більше він вкинув, що потенційно навіть буде підніматися питання скорочення саме російських військ. Тож власне Лавров вирішив одразу сказати ні, але я тільки не розумію. Здається, що повернути Курщину їм не вдається, то що вони Курську область нам напарюють. Вы хотите, чтобы вот эти вот замашки нацистские, а украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях. И вы хотите, чтобы даже... Мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить. Уступить то как с людьми, с русскими или без людей, с одними редкоземельными металлами. То есть Лавров с из старту, кажется, про то, что война будет травать. А что такое продолжение войны? Это, конечно, боль, это че для нас. Але я зараз буду расхувати не наше, А їхнє тому, що в них гине в рази більше. Це ж ні для кого не секрет, що кожен день на фронті стає абсолютно рекордним по кількості втрат живої сили і техніки. А це означає, що більше чорних пакетів, більше вдов і більше сиріт. І це не заважає розповідати пропагандистам про те, що для того, аби їхні діти побачили світле прекрасне майбутнє, треба розгромити Україну і ще й зламати Європу. Я дико перепрошую, але якщо ви будете продовжувати, то наступними на фронт і справді відправляться ваші діти. Для того, щоб ми у і наші внуки і діти у світ, який, мені здається, очень позитивные, многокрасочные, свободные. Нам нужно сейчас разгромить Украину, ну, Украину, Запад на Украине, и сломать Европу. Европа все-таки, напоминаю, хотя я один основатель Института Европы, вообще европеист, и, наверное, даже европоцентрист был когда-то. Европа является сейчас главным двигателем вот этого конфликта и этих конфликтов, поскольку она теряет больше всего и очень быстро. Так вот нужно просто понять, что вот пока нам нужно сломать им к сопротивлению а потом посмотрим, что будет. Я думаю, что если мы сломаем и отодвинем Европу в сторону, там какие-то часть Европы войдут в большую Евразию, некоторые уже рвутся мы получим гораздо больше поля для маневра, экономического, политического, и будем жить в гораздо более удобном для нас мире. Я говорю, мы Россия. При этом, что мы должны понимать, что полагаться мы должны только на себя, на свои мозги, на свои мышцы и на свое видение мира, которого мы пока другу не предъявили. Взагалі, як будуються будь-які перемовини. Просим максимум. Проси, нереалістичне для того, аби потім, під час цих перемовин, спустилися до твоїх справжніх вимог і потреб. Ну я більш ніж впевнена, що росіянам подарують позаблоковість України чи щось ми втрачаємо? Ні, бо ми були позаблоковими і є по сьогоднішній день. Але на перемовинах, в якості пропаганди в студіях вони обов'язково будуть розповідати про те, що вони ні на що таке не погоджуються. Що нібито Путіна вже один раз обманули, я тільки не пам'ятаю, коли саме, але. Дуже вони люблять носитися з цим наративом. Що треба йти до кінця, брати Київ, брати Одесу, руську землю освобождать? Ну а Львів немов не бихай забирають поляки. Тільки я ще раз і ще раз, не без зайвого задоволення, вам нагадую, що три роки повномасштабної війни ці опоротоші не можуть взяти Донецьку область. 11 років в цілому продовжується війна проти України. То давайте порахуємо, скільки ще світлових років знадобиться для того, аби типу захопити все те, що вони розмістили в свій шорт-ліст. Привіт, ребята, все атлічна побіда. побіда буде за нами та сто процент. Даже не обсуждає як да. настроєння. вообще, одкида на колеч атлічне строєння і. другого настроения быть не может. И, допустим, взять, если, как они говорят, там переговоры, это пагубно для нас. Я надеюсь, что э, Владимир Владимирович наш президент не пойдет на это, тем более два раза уже они пытались. И не то, что пытались, они даже обманули нас. Тупо обманули. Да, Минские, это, это тур, турецкие эти соглашения, все это туфта полная для того, чтобы перевооружиться. Вот. И если сейчас мы остановимся, вот чего не должно быть. Они опять вооружатся. Одессу займут. Нужно идти до конца. Одессу. Перекрыть выход к морю. Николаев. Киев. Всю, всю русскую землю, которая раньше была исконно, исконно русскую землю. А вот, вот все э, э, Львов пускай поляки забирают. Это не наша территория. Изначально была. Да, хотя Сталин все забрал, У -у -у. как и положено. Я бы вообще да. ничего не отдавал. Этот фашизм, вы видите, как в свое время Хрущев э, пожалел бандеровцев, и вот они, правнуки, внуки, вот они все. Вот они, они восстали, жалостно. Я так даже. считаю, что они предали наследие наших предков с самого детства, потому что они воспитали с детства этих бандеровцев, ненавидеть, Хотя сами, сами они, по сути, русские люди, но они уверовали в то, что они не русские. На самом деле Украины никакой нет. Никогда не было Украины, это были исконно русские земли. Они снесли памятник не случайно Екатерине. И всем русским нашим писателям, даже Высоцкому Владимиру, они. Убрали. Да, поставили, говорят, сейчас установили, типа. Друзья, я знаю информацию, что более 50 памятников в бандере только установили. Вот так. А осталось только что Гитлер установить. Я даже не ну, удивлюсь. Да. Вот. А ЮНЕСКО молчит. ЮНЕСКО. Понимаете, насколько все это предано от забвению? Они все предатели, фашисты. По сути, вся Европа, которая сейчас воюет против Которую нас... Которую освобождали, они, да? Не за Гитлера, да и все... По, по, по историю почитайте. Эти европейцы, они как раз за Гитлера и воевали. Вот сейчас со Свенцовым, да. Пригласили Зеленского. Но это ж позор. Просто позор. Да, да. Так что, друзья, надо терпеть. Вот, и не вякать никому. Путин проделал огромную работу. Он твердыми, да, не быстрыми шагами, но твердыми. Сначала олигархов замял, вышвырнул, хотя еще до сих пор твари эти продолжаются Продолжается да, работать. Посмотрите, сколько было разворовано. Эти генералы, генералы, коридорные генералы. Вот так-то. Это предатели Родины. И поэтому нужно благодарить судьбу, что у нас есть Владимир Владимирович. Он послан сверху. А если вообще философствовать, Путин... Задумайтесь, путь. Это, это наш путь. Да, да. Да. Поэтому, дорогие друзья, соотечественники, молитесь за Путина, молитесь. И чтобы никаких переговоров не было, идти до конца. И по... только победа. По-другому никак. Никаких переговоров. И не жалейте этих, этих, этих тварей абсолютно. Они не жалеют наши. Посмотрите, что в Курске, в подвалах находили. Это ж фашисты. Стариков, они сидят по да. сути, что они сделали? Ничего они не прошли, сделали. Они прошли, они доживают свой век, но оставьте, да. да а пленные, слушайте, что говорит? Им приказали, те, кто на русском говорит, уничтожать. Идиоты полные, они пришли в Россию, а на каком языке тут говорят? Конечно же на русском. Вы понимаете, это фашизм. В чистой воды фашизм. Да. Поэтому до конца молитесь за Путина. Ну і якщо українська приказка говорить, що що то за кума що під кумом не була, то в російській пропаганді що то за президент, який не розвалює Америку, шах Назаров, який давним-давно нічого не знімає. Ліпить гарбатого у студії Салавйова, будуючи картини майбутнього, які б вони дуже якраз мріяли зняти. Мовляв, дії Дональда Трампа призведуть до руйнації американської системи. Ну і звісно, всі пропагандисти, всі, хто там заходяться, рука плещет, і їм це подобається. Але вони забувають, що Америка не Росія, а Трамп не Путін. Його час дуже короткий, і він точно через 4 роки. Піде, щоб він не зробив, щоб він не наламав, прийдуть наступні і або будуть доламувати, або все відремонтують. Ба Більше через два роки будуть проміжні вибори, які можуть кардинально змінити політичний ландшафт Америки, і тут знову може Трампу нічого не вдасться. Тому скільки б Росіяни не пророкували загибель Америці, падіння долара, розвал всього світу і тільки виживання Російської Федерації. Сдается, что у наискрутнейшей ситуации насправді опинилися московські московский болот обольщаться вообще идеологической внутренней самосознанием господина трампа абсолютно не следует но объективно он перестройку американскую углубляет углубляет и гласность идет и это хорошо очень это хорошо потому что мы знаем что это неминуемо приведет к разрушению нынешней американской системы. Не потому, что он этого хочет, а потому, что это объективный процесс, так всегда бывает. Если ты меняешь все спецслужбы, то, строго говоря, потом начинается большой бардак. И с этим ничего не поделаешь. И в этом смысле я абсолютно приветствую все его действия. Но другой вопрос, как они приветствовали, кстати, 85-м 86-м году. Мы были счастливы. все, что у нас происходит, вообще похоже, невероятно. Вот похоже, все, вот я смотрю, вот это вот: значит, переоценка спецслужб. Это же все было в 80-е годы. Что КГБ, вот они, такое, секои, вот это вот историю, начинали это все, гласность, вот это, коррупция. Дело там Гдлян с Ивановым, эти там дела, эти как... Политические убийства, дело Кирова. Да, все, все так похоже. Бог в помощь вам, ребята, в этом благородном деле. Единственное, что я говорю, не надо обольщаться насчет целей. Цели-то у них, во-первых, я слышу. Тем паче, что, сдаете боевые комары дикие гуски и иншие биозбройные, которые мы так долго, руками в биолабораториях... Створювали, запрацювало тільки воно ні, воно нікого не нищить. Ніяких росіян воно розпилює елексир правди і дедалі більше чомусь, якимось чином стає адекватних росіян, які зрозумійте мене правильно, які не сприймають пропаганду, які її дивляться, слухають і кажуть, що це ахінея. Ось буквально нещодавно кремлівські пропагандистські медіа почали. Розповсюджувати інформацію про те, що така собі донька воєнного злочинця Путіна лікує СВОшників. Марію Воранцову довгі довгі роки приховували. Путін взагалі нікого не визнає в якості своїх дітей, і всі вони персони інкогніто. Але здається, що Путін почав підготовувати ґрунт для того, аби у спадок комусь зі своїх дітей передати свій трон. Здається, він розуміє, що жити вічно в цей Кащей не буде. Тож тепер постійно вони піарять його доньок Російській Федерації. Тож розповсюдили історію про те, як вона розгорнула госпіталь на 10 тисяч солдат. Нічого собі в них такі втрати і поранення, і лікували, і особисто доглядали. І вся така вона була чемна. А звісно ж, прийшли кроваві зсушники і вдарили по цьому госпіталю, і зруйнували його. Боже, який кошмар. Але знову ж таки, в цю историю неверять навіть наибільше виданейшие путинисты. Ой, ребятки, чуть не просрала самую главную новость. Оказывается, дочка нашего дорогого Владимира Владимировича Путина Мария Воронцова все это время находилась в зоне СВО. И наравне с нашими солдатами защищала там нашу родину. Угу. Она, значит, развернула там госпиталь на 10 тысяч солдат, где лечила наших мальчиков после ранений. Лично. Да. Но эти ЗСУшники лупанули по госпиталю, где находились невинные мальчики, кассетными снарядами. Угу. Мария, как настоящая русская женщина, вынесла из госпиталя горящего на своих нежных, хрупких плечах четырех бойцов. А когда несла пятого, ее контузило. Но она не растерялась, и таки донесла его в безопасное место. Я так подозреваю, что прямо в Кремль. Угу. В общем, Маша сейчас герой России, и вот в комментариях наши люди пишут, что как они ей благодарны, что каждая российская женщина должна быть такой, призывают идти, э, следовать примеру Марии и идти туда же. А я читаю эти комментарии и думаю, интересно, вот какой слой фольги у вас намотан. Это кем надо вообще быть, что должно быть чтобы верить в эту идею. И вы еще что-то кому-то говорите о кастрюлях. Вас не кастрюли, вас чугунки, чугунки. Слава Украине. І на цьому, друзі, в мене все. Да ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І звісно ж, не забувайте, бережіть себе та бережіть Україну. До зустрічі!